Ay, mga gabi mga kalito. Strolling na po may origin. Nami diri sa Coastal Road ni Agi aron mag stroll mi pero sa tinuod lang warag padulong mi ani sa night market na pod kung sa buhaton ay sulta so update man dito sa Coastal Road ating kuha naman suruyan wala naman siya San Juanico Bridge ang kahayag dili lang ingon hayag gwapo gyud tan-aw nimo sa layo grabe pagka-improve na yung Davao Duterte gumikan lang sa mga Duterte grabe kanindot gud kaayo ang ato ang tulay no sa coastal nya labi ng bag-ong gi-open nga tulay nga paingon didto lapos sa Quirino. Oh, gwapo na kayo. Sus diretso na kayo nya adto ka laos na ka sa night market kasimple gwapo kayo grabe kayo gibuhat sa mga Duterte asa mo na mangita na nga diri lang na nyo magkita sa syudad sa Davao o mga kalito unsa pay gihulat ninyo dali na mag-strolling na ta magmotor ta diri ta agi sa coastal kay nindot kayo wa gyud problema sa tuang agianan simple lang gyud kayo ang Davao City mingaw o walay mga trapiko pero ayahay biyahian hapsay o bugnaw kayo sa Coastal Road maunay nindot diri sa Davao City og malingaw ka og dili ka ma-stress sa imong giagian kay tungod bugnaw ug daghan kang makita sa imong mga panan-aw mga kalito tan-awag tutuka hastang nindota gid moagi diri sa may Coastal Road grabe na gid kaayo kanindot ning coastal bisan gabi daghan kaayo naga-jogging kay tungod safety ug wala kay angay kabalak-an ug kahadlukan kay tungod safety na kaayo ang syudad sa Davao ug dili kaangay mahadlok sugmala sa atong nasulayan sa pagbaktas tungang gabi labi nagmuagi ta sa Coastal Road wa gyud tay angay kahadlukan tungod safety ang tanan kay kung kinsay magbinuang isa lang ka tawagan muabot dayon ang 911 kung sa paghihulat nimo magpapusas ka ayaw na bundog balay ug manghilabot ka kung nakay mata tan-aw na lang o nakay dunggan paminaw na lang o nakay baba tak lang o gusto ka bakas lang ag ayaw pang hilabot